Kaytam qumpuyki musuqyaykachiy kawsaynillayta almaytam qumuyki sunquytam qumuyki musuqyaykachiy kawsaynillayta. Aleluya, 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 aleluya. Alma yupaychasunki, Señorllay. Chuyam kanki, chuyam kanki. Kawsanki, kawsanki. Oh, gloria. Yupaychay pani. Takipayman. Oh, gloria, aleluya. Yupaychayki, hatunchayki. Oh, gloria. Qammi kanki unanchawaqniy, makikiwanpuni rurawarqanki. Qammi kanki unanchawaqniy, makikiwanpuni rurawarqanki. Huy almaykita, almaytam qumuyki, sunquytam qumuyki, musuqyaykachiy kawsaynillayta, almaytam qumuyki, sunquytam qumuyki, musuqyaykachiy kawsaynillayta. Pusaway Taytay, pusaway Taytay, pusaway Taytay, Señor Jesús ya. Pusaway Taytay, ni Taytanchikta, pusaway papay, makiymanta pusaway, ama kachaykuwaychu, ama saqillawaychu. Oh, gloria. Dios Taytapa atiyninta siente. Paymi kaypi kachkan. Señorninchik Jesucristom kaypi kachkan. Pusaway Taytay, pusaway Taytay. Oh, gloria. Oh, aleluya, aleluya. Waqakusun paypa qayllanpi. Yupaychasun tukuy almanchikwan. Huktawan ni. Pusaway Taytay, pusaway Taytay, pusaway papay. Kallpay pisiriptinpas yanapaway, pusaway. Señor Jesús ya. Yupaychayki. Yupaychayki, yupaychayki. Gracias, Señor ya. Gracias, Señor ya. Yupaychayki. Hatunmi kanki. Gracias, Señor ya. Almayta qumuyki. Sunquyta qumuyki. Gracias, Señor ya. Gracias, Taytallay. Paypa sutinman kachun gloria wawqi panillay. Taqllakuy payman wawqi panillay. Aleluya. Yupaychaykim Señorllay nispa wawqi pani. Sunqumanta, aleluya. Dios taytanchik wawqi panillaykuna sapakamata saminchasunkichik. Amén, gloria al Señor. Rimakuykunchik, aleluya. Wawqi paninchikkunata, amén, gloria al Señor. Aleluya, redes sociales, amén. Nisqanta, amén, gloria al Señor. Qatimuwaqninchikkunata wawqi panillaykuna, gloria al Señor. Kachkanchik wawqi panillaykuna, yuyarichkanchik. Amén, kunan domingo punchawta hinam, gloria al Señor wawqi panillaykuna, Señorninchik Jesucristo, amén, wañusqanmanta kawsarimurqa. Y chayrayku ñuqanchikpas kawsanchik wawqi panillaykuna. Gloria al nombre del Señor. Haykam, amén ninchik wawqi panillay. Aleluya, chaynaqa kusisqam kachkanchik wawqi panillaykuna. Manam Señorninchik Jesucristo wañusqachu kachkan. Manam Diosninchikqa wañusqachu wawqi panillaykuna. Payqa kawsanmi. Haykam, amén ninchik wawqi pani. Chaynaqa takiykusunchik huk kuruta wawqi panillaykuna, wawqinchik Alejandro, gloria al Señor. Dios taytapa qillqanta ñawinchaykunqa, gloria al Señor, aleluya. Aleluya. Qatikuchkanim, amén, Jesucristota chay kuruwan wawqi panillaykuna. Amén. Gloria al Señor. Qatikuchkanim Jesucristota, qatikuchkanim Jesucristota, qatikuchkanim Jesucristota, manam qipaman kutisaqchu. Qatikuchkanim Jesucristota, qatikuchkanim Jesucristota, qatikuchkanim Jesucristota, manam qipaman kutisaqchu. Qatikuchkanim Jesucristota, qatikuchkanim Jesucristota, qatikuchkanim. Manam, manam qipaman kutisaqchu. Wakin kutiptin ñuqaqa risaq, wakin kutiptin ñuqaqa risaq, wakin kutiptin ñuqaqa risaq, manam qipaman kutisaqchu. Qatikuchkanim Jesucristota, qatikuchkanim Jesucristota, qatikuchkanim Jesucristota, manam qipaman kutisaqchu. Aleluyaman sutichawatin, aleluyaman sutichawatin, sutichawatin, manam qipaman kutisaqchu. Qatikuchkanim Jesucristota, qatikuchkanim Jesucristota, qatikuchkanim, manam qipaman kutisaqchu. Runa masillay chiqniwaptinpas, runa masillay kamiwaptinpas, runa masillay chiqniwaptinpas, manam qipaman kutisaqchu. Aleluyaman sutichawaptin, aleluyaman sutichawaptin, aleluyaman sutichawaptin, manam qipaman kutisaqchu. Wakpiñam suti qillqasqa, wakpiñam suti qillqasqa, ñam qillqasqaña, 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 quriwañam qillqasqaña sutillay kachkan. Wakpiña suti qillqasqa, wakpiñam suti qillqasqa, quriwanam qillqasqaña, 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 quriwanñam qillqasqaña sutillay kachkan. Trompeta waqamunqaña, trompeta waqamunqaña, qurimantam qillqasqaña, qillqasqa, qurimantam qillqasqaña sutillay kachkan. Wakpiñam suti qillqasqa, wakpiñam suti qillqasqa, qurimantam qillqasqaña, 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 qurimantam qillqasqaña sutillay kachkan. Amén. Haykataq yachanchik sutinchik. ña hanaq pachapi wawqi panillaykuna qillqasqa kasqanta. Santo, amén. Manachu uyarimunkichik wawqi panillaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Haykata yachanchik sutinchik ña hanaq pachapi qillqasqa kasqanta wawqi panillay. Amén. Chaynaqa kusikuywan yupaychay. Wawqinchik Alejandro Arotoma, amén. Gloria a Jesucristo. Dios tayta bendizasun wawqiykuna paniykuna, amén. Haykam kusisqa kachkanchik wawqiy pani. Aleluya, Dios tayta huktawan pusaramuwanchik kay wasinman wawqiykuna paniykuna. Payupaychananchikpaq alabanza hacia Jesucristo. Chaynata rimakuykuna wawqiykuna paniykuna kay redes sociales ukunta qhawakamuqkunata. Dios tayta bendicichun, gloria a Jesucristo. Chaynata siervanchiktapas wawqiy pani rimakuykuni. Chay kusikuywan wawqiykuna paniykuna qhawaykusunchik Dios taytanchikpaq qillqanta. Alabastin yupaychastin maskaykuy wawqiy pani San Juan qillqapi, gloria a Jesucristo, Evangelio de San Juan, capítulo 3, versículo 16, gloria a Jesucristo, maskaykuy wawqiy pani. Dios taytanchikta alabastin yupaychastin wawqiykuna paniykuna. Aleluya, gracias taytallay. Aleluya, gracias Señor. Haykam tarirunkichik wawqiykuna paniykuna. Aleluya, maskayki wawqiy pani. Gloria a Jesucristo Dios taytanchikpa palabranta qhawaykunanchikpaq. Aleluya. Evangelio de San Juan capítulo 3, versículo 16. Gloria a Jesucristo. Aleluya, gracias tayta. Qhawaykusunchik wawqiykuna paniykuna Dios taytanchikpa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi kaynata nin Dios taytapa palabra. Diosqa ancha anchatam kuyarqa runakunata. Chaymi sapallan churinta qumurqa, pipas paypi iñiqqa mana puchukasqa, wiñaypaqña kawsananpaq. Gloria a Jesucristo. Diosqa kay pachamanqa kachamurqa sapallan churintaqa, manam runakunata juzgananpaqchu, aswanqa salvananpaqmi. Diospa churinpi iñiqqa manam juzgasqachu kanqa. Mana iñiqmi ichaqa juzgasqaña Diospa sapallan churinpi mana iñisqanrayku. Juzgasqaqa kanqaku kay pachaman akchi hamuptinpas tutayaytaraq gustarusqankuraykum. Tutayaytaqa gustarurqaku pakasqallapi tukuy ima rurasqanku mana allin kasqanraykum. Gloria a Jesucristo. Yapaykusunchik wawqiykuna paniykuna, versículo 17, Gloria a Jesucristo. Diosqa kay pachamanqa kachamurqa sapallan churintaqa manam runakunata juzgananpaqchu, aswanqa salvananpaqmi. Gloria a Jesucristo. Makikita huqariyki wawqiy pani. Gracias Taytallay, Gloria a Jesucristo. Qammi hamuranki Dios Taytay kay pachaman qam wañuykunaykipaq Dios Taytay ñuqayku huchaykurayku salvaykuwanaykikupaq Señor. Chaymi kay punchaw kay wasiykipi Taytay huñunawachkankiku Taytay. Qamta alabanaykupaq yupaychanaykupaq, aleluya. Qamman kachun gloria tukuy alabanza Dios Taytallay. Qamman kachun gloria tukuy alabanza Señor. Kunan tarde rimapayawayku Señor qampuni. Qampuni Taytay kusichiwayku Señor. Wasikipi ama hina kaspayki Dios Taytallay. Qamman kachun gloria tukuy alabanza Señor. Churiki Jesuspa sutinpi mañakamuyki. Amén. Amén. Gloria a Jesucristo. Wawqiykuna paniykuna ñuqawan kaykamalla. Hermanonchik Humbertowan puntaman. Gloria a Dios. Cristom kawsan wawqi pani. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Takisunchik kuruwan wawqi panillaykuna Dios Taytaman. Kachkanchik. Gloria al Señor. Taytanchikpa qayllanpi y paypa qayllanpi kaspanchik wawqi panillaykuna qunqananchik llapa imata. Mana, amén. Gloria al Señor. Hinaspanchik concentrakunanchik Dios Tayta yupaychaypi. Gloria al Señor. Chaynaqa takiykusun chukuruta wawqinchik Pío Quispe. Amén. Gloria al Señor. Himnokunata takiykunanpaq. Wakllaykuruspim Cristo ñakaripuwarqa chay kuruwan wawqi paniykuna echanchikmi chay kuruta. Chaynaqa llapanchikmi takimusunchik. Aleluya. Wakllay cruzpim Cristo ñakaripullawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipim Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi kuyani tukuy sunquywan. Kawsaq. Diospan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipim Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi kuyani tukuy sunquywan kawsakunaypaq. Gracias, gracias Dios nillanchik. Kuyay wawqillay huchallanchik pampachaykuwan. Aleluya. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay panillay huchallanchik pampachaykuwan. Salvo masillay. Señor ninchik kutimuspanmi pusakuwasun gloria wasiman wiña wiñaypaq. Señor ninchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Oh, aleluya. Yupaychasqa kachun Dios ninchik wawqi panillay. Amén. Chaynaqa tiyaykusun wawqi panillay. Hinaspapas yupaychasun. Aleluya. Taytanchikman. Gloria al Señor, aleluya, bendito Dios. Wawqikuna paniykuna, kay tuta Tayta Dios bendeciwasunchik, gloria al Señor. Aleluya, bendito Dios santo. Kanan kay tardeyam ñuqawan Tayta Diosman alabaykusunchik, haykam amurqanchik Tayta Dios adoraq alabaq. Gloria al Señor, y chaynallataq saludakuni. Kay pantalla ukunta qawakamuchkan wawqinchik paninchikkuna, maymankamam kay señal chayachkan. Wawqi pani, alabay Tayta Diosta. Gloria al Señor. Chaynallataq sirvanchik Esther Castillotapas saludakuni. Gloria al Señor, aleluya. Wawqikuna paniykuna alabasunchik Tayta Diosta. Ñuqatapas kay wawqikichik turikichikta sayaykachiwan Tayta Dios puntaykichikpi. Gloria al Señor, chaynaqa invitamuykichik wawqikuna paniykuna kichaykuychik 124ta. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria bendito Dios santo. Aleluya. Tayta Diosta alabasunchik wawqi pani. Bendito Dios santo. Aleluya. Tukuy pacha kamarichikuq qespichiqni Señornillay. Chayraqmi riqsikuyki chiqap Diosni kasqaykita. Chayraqmi riqsikuyki chiqap Diosni kasqaykita. Karun karun purichkaqta wañuyñanpi kawsachkaqta. Qamlla chiqap kuyakuywan qayawanki qayllaykiman. Qamlla chiqap kuyakuywan qayawanki qayllaykiman. Chayraqmi musyakuni millay runa kallasqayta. Huchallaypi tuytuspayta Jesus millay chaskikuway. Huchallaypi tuytuspayta Jesus millay chaskikuway. Huchallayta mayllaykuway, sunqullayta limpiaykuway. Yawarllayki chaqchusqawan ñuqallaypaq pawamuway. Yawarllayki chaqchusqawan ñuqallaypaq pawamuway. Jesuspaqnam kaykullani, cruznillan. Kuyasqallay runa masi, kay pachapi waqaq masi, salvaqllayta chaskikuykuy, kuska kusikunanchikpaq. Salvaqllayta chaskikuykuy, kuska kusikunanchikpaq. Kuyasqallay runa masi, kay pachapi waqaq masi, salvaqllayta chaskikuykuy, kuska kusikunanchikpaq. Salvaqllayta chaskikuykuy, kuska kusikunanchikpaq. Aleluya, gloria al Señor. Salvaqllanchikta chaskikuykusun kuska ripukunanchikpaq wawqi pani. Gloria al Señor, mayna sumaqmi Tayta Diosman alabay yupaychay. Gloria al Señor, chaynallataq wawqikuna invitamuykichik 144ta. Gloria al Señor. Aleluya. Kichaykuychik wawqi pani, gloria al Señor, alabasunchik tukuy sunqunchikwan. Jesusllaymi kuyakuywan rantillaypi wañupuwan huchallayta pampachawan sunqullaytam chuyanchayku huchallaytam pampachawan sunqullaytam chuyanchayku. Señorllaymi sunqullaywan sapa punchaw rimariwan almallayta kallpanchaspa waqastinpas atinaypaq almallayta kallpanchaspa waqastinpas atinaypaq. Kay pachapim yarqay muchuy qalayaypas ñakaripas astawanqa Señorllaymi mana pisichipuwanchu astawanqa Señorllaymi mana pisichipuwanchu. Jesusniymi tiyasqanpi ñuqallaypaq ruraykuchkan suma sumaq wasillayta chaypi wiñay tiyanaypaq suma sumaq wasillayta chaypi wiñay tiyanaypaq. Wawqikuna panikuna tumpallata suyaykusun Señorninchik hamunanta paywan kuskam ripukusun Señorllanchik hamunanta paywan kuskam ripukusun. Jesusniymi tiyasqanpi ñuqallaypaq ruraykuchkan sumaq sumaq wasillayta chaypi. Aleluya. Tumpallata suyaykusun wawqi pani. Ripukusunchik. Kuskam Tayta Dioswan, aleluya. Gloria al Señor. Kaykamalla ñuqawan. Wawqinchik Humbertowan puntaman, gloria al Señor, aleluya. Yupaychasqa kachun Diosninchik wawqi panillay, sayarikusunchik, kusikuywan, gloria al Señor, aleluya. Yupaychaykusunchik taytanchikman wawqi panillaykuna, kurukunawan, wawqinchik Ismael pasaykamunqa, paypas kurukunawan taytanchikta yupaychaykunqa, kunan wawqi panillaykuna, gloria al Señor, sayarisunchik panillaykuna, gloria al Señor. Sutinman kachun gloria. Sutinman kachun gloria. Aleluya. Gloria al Señor wawqinchik Ismael ñuqanchikwan. Gloria a Dios. Dios tayta saminchasunkichik sapakamata wawqi paniykuna. Diosman kachun gloria, alabanza, amén. Gloria a Dios. Huqari makikita. Gracias taytallay nispa huqari. Aleluya. Gracias taytay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Gracias taytay kay wasikiman apamuwasqaykikumanta. Gracias taytay kay wasikipi taytay qam huñuykuwankiku llapaykuta. Qamta yupaychanaykupaq taytallay. Qanmanya taytay kachun gloria, alabanza. Yupaychaykim sutikita taytallay. Yupaychaykim sutikita Diosnillay. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Gracias, Taytay, gracias. Gracias, Taytallay, gracias. Gracias, Taytay. Gloria kachun sutikiman. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señornillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señornillay. Huqari makita wawqiy pani. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway. Qayakusun Tayta Diosta. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, nisunki, Señornillay. Llakipi ñakaspaykipas, waqaypi ñakaspaykipas, ñuqata qayakamuway, nisunki, Señornillay. Gloria a tu nombre. Llakipi ñakaspaykipas, waqaypi ñakaspaykipas, ñuqata qayakuy Tayta Diosta. Qayakuy Tayta Diosta. Sasachakuypi kaspaykipas, llakipi ñakaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunki, Señornillay. Sasachakuypi kaspaykipas, unqusqaña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunki, Señornillay. Huqari makikita. Sasachakuypi kaspaykipas, tukuy sunquwan. Imapim tarikunki pani wawqi? Sasachakuypichu tarikunki? Unqusqachu tarikunki? Qayakuy, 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 qayakuy. Qapariy Tayta Diosman, qapariy paysi, paysi wawqipa uyariwasun. Uyariwasun Dios Taytanchik, uyariwasun. Kaypi kachkan, payqa kawsachkan. Payqa kawsarirunmi wawqi pani. Kusisqana kaspaykipas yupaychay Tayta Diosta. Llakisqana kaspaykipas yupaychay Tayta Diosta. Waqaypiña kaspaykipas, llakipiña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway. Sasachakuypi, sasachakuypi kaspaykipas, qayakuy, qayakuy, qayakuy pani wawqi, qayakuy. Si ñuqanchik mana presenchanta santiptinchikqa wawqi pani, imaraq kanman vidanchik, haykaraq kanman vidanchik, qapari. Huqari makita, huqari, huqari. Huqari makita cieloman. Cielomanta wichikamuchun Tayta Dios atiynin. Ama haytusitalama. Ama sutalama hanta. Ay santa maluja balama santa. Qayakuway nisunkim, Señor nillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Huktawan, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Llakikuypiña kaspaykipas, kusisqaña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Llakikuypiña kaspaykipas, kusisqaña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Llakikuypiña kaspaykipas, kusikuypiña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Llakipiña kaspaykipas, kusisqaña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Llakipiña kaspaykipas, kusisqaña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Llakipiña kaspaykipas, kusisqaña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Llakipiña kaspaykipas, kusisqaña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Llakipiña kaspaykipas, kusisqaña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Llakipiña kaspaykipas, kusisqaña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Llakipiña kaspaykipas, kusisqaña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Llakipiña kaspaykipas, kusisqaña kaspaykipas, ñuqata qayakamuway nisunkim, Señor nillay. Aleluya, aleluya. Gracias, Señor Yay. Gloria a Dios, wawqipanikuna. Chaynallataq kachkan huk especial. Amén. Caballerokuna, gloria al Señor. Presentaykusaq huk especialta. Paykuna pasaykamunankamaya wawqipanikuna yupaychasun Dios Taytaman. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Chaynaqa yupaychaykusunchik taytanchikman. Gloria al Señor huk corowan. Amén. Gracias, Señor, ya, aleluya. Gloria a Dios. Takikun su coro de adoración. Amén. Paykuna pasaykamunankama. Gloria a Dios. Gracias, Señor, ya. Jesús kaypim kachkan. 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 Adorayki, yupaychayki, Cristo Jesús. Adore, adore. Adorayki, yupaychayki, Cristo Jesús. Huktawan. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypim kachkan. Adorayki, yupaychayki, Cristo Jesús. Uyarikuchun, uyarikuchun. Adora, adore, adoray. Yupaychayki, Cristo Jesús. Adorayki, yupaychayki, Cristo Jesús. Llapallanchik adorasun, llapallanchik yupaychasun, llapallanchik adorasun, kawsaq Diosta. Oh, gloria, aleluya. Gloria a Jesús. Yupaychasqa kachun Dios ninchik. Gloria a Dios. Amén, wawqi panillaykuna chaynaqa. Aleluya, ñuqayku caballerokuna, gloria al Señor, kay especialta quykusaqku. Dios taytanchikpa glorianpa wawqi panillay. Qampas yupaychamuy sitioykimanta wawqi panillay. Aleluya. Jesús nillay salvaqnillay, llasa cruztam aparqanki, ñuqarayku wañurqanki, Señorllay kuyakuwaspayki, ñuqarayku wañurqanki, Señorllay kuyakuwaspayki. Pilatosmi kachaykuypaq karqa, judiokunam aswan nillarqaku, kichkamanta coronaspa Jesusta cruzpi wañuchisun. Kichkamanta coronaspa. carcelpi kallarqa. Mana allin rurallasqanmanta paytam kachaykullarqaku. Jesustam wañuykachirqaku. Paytam kachaykullarqaku. Jesustam wañuykachirqaku. Jesusllaymi ñanta puririrqa. Llasaq cruzta aparistin Calvario urqu nisqanman cruzllapi chakatanankuta. Calvario urqu nisqanman cruzllapi chakatanankuta. Jesusllaymi kawsaripullawan wañuytapas vencikuspa wiñay kawsakunallaypaq kawsay ñuqallawan nillawaspa wiñay kawsakunallaypaq kawsay ñuqallawan nillawaspa. Cruzpim Jesús wañupuwarqa. Ñuqaykurayku wañuykurqa cruz kullupi. Qamrayku, ñuqaykurayku wañuykuspan payqa preciota ña pagaykurqana. Aleluya, gloria a Dios. Cruzpim Jesús wañupuwarqa. Mana wañunallaypaq wañuspanmi niwarqa qampapuni wañupullayki. Wañuspanmi niwarqa qampapuni wañupullayki. Jesusnimi kawsaripuwan. Wañuytapas vencispa wiñay kawsakunaypaq kawsay ñuqallawan niwaspa wiñay kawsakunaypaq kawsay ñuqallawan niwaspa. Señornimi wicharipuwan. Diosman kutipullaspa ñuqaraykum ripulla Taytaymanta mañapuwani. Ñuqaraykum ripulla Taytaymanta mañapuwani. Jesusnillay kutimuptinmi Paywan tinkumullasaq hakuniñawaptinmi cieloman pawarikusaq. Hakuniñawaptinmi cieloman pawarikusaq. Sunqullaypas kusikuymanta Llimparispa ripusaq mana iñiqkunata saqispaymi chinkariykusaq. Mana iñiqkunata saqispaymi chinkariykusaq. Sunqullaypas kusikuymanta llimparisqam ripusaq. Mana iñiqkunata saqispaymi chinkaripusaq. Gloria al nombre del Señor, aleluya. Gracias, Taytallay. Gracias Tayta, yupaychay wawqi panillay. Dios Taytanchikman hinaspa sayarikusunchik. Aleluya. Gloria a Dios, wawqi panillaykuna. Ñam chayaykaramuna Dios Taytanchikpa qillqan uyarikunanchikpa wawqi panillaykuna, achkam runa masinchikkuna, llaqta masinchikkuna, wawqi paninchikkuna suyaykuchkan. Ñuqanchikpa suyachkanchik Dios Taytapa qillqanta uyarikunanchikpa wawqi panillaykuna. Amén. Chaynaqa, gloria al nombre del Señor. Aleluya. Ñuqanchikwan Diospa, amén. Siervan michiwaqninchik Esther Castillo chayaykamuch kaypi kachkan, gloria al Señor. Kuru takiykusun wawqi panillaykuna. Aleluya. Gloria a Dios. Amén. Gracias, Señor llay. Ima sumaqmi Jesús ni chay kurun wawqi panillaykuna. Amén. Gloria a Dios. Ima sumaqmi Jesús ni cruzpi ñuqapaq wañurqa, huchallaytam pampacha, sutillanman gloria. Ima sumaqmi Jesús ni cruzpi ñuqapaq wañurqa, huchallaytam pampacha, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, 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 sutillanman gloria. Ima sumaqmi Jesús ni cruzpi ñuqapaq wañurqa, huchallaytam pampacha, sutillanman gloria. Yupaychay. Sutinman kachun gloria. Gloria sutinman kachun, aleluya. Sutillanman gloria. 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 Suma sumaqmi Taytayqa, Atiyniyuqmi Diosniyqa. Suma sumaqmi Taytayqa, Atiyniyuqmi Diosniyqa. Sutillanman gloria. Sutillanman gloria. Sutillanman gloria. Sutillanman gloria. Payqa kaypim kachkan, mañakuy hinalla. Payqa kaypim kachkan, mañakuy hinalla. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Suma sumaqmi Taytayqa, Atiyniyuqmi Diosniyqa. Suma sumaqmi Taytayqa, Atiyniyuqmi Diosniyqa. Sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria. Payqa kaypim kachkan, mañakuy hinalla. Payqa kaypim kachkan, mañakuy hinalla. Sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutinman wawqi panillaykuna kachun. Sutinman kachun wawqi pani. Gloria, aleluya. Gloria al Señor. Chaynaqa wawqi panillaykuna ñuqawan. Gloria a Dios kay kamalla. Ñuqa saqiykusaq ñuqanchikwan Diospa siervan michiwaqninchik. Esther Castillo Galindo, gloria al Señor, Dios taytapa qillqanwan. Haykataq napaykunchik wawqi panillaykuna. Amén. Gloria al Señor. Gloria a Cristo. Gloria kachun Diosninchikman. Dios taytanchik saminchawasun ñañallaykuna turallaykuna. Amén. Pin kawsan payman kachun gloria. Alabay Diosninchikta, yupaychay Diosninchikta. Amén. Ima sumaqmi ñañaykuna turaykuna Diosninchikpa. Aleluya kay sumaq quechuapi alabay ñañaykuna. Achkallañam qhawawachkanchik kunan tarde. Amén. Aleluya niwanchik felicitaciones nispa. Amén. Ima sumaqmi chay San Pablopi takiykuna Tayta Diospaq quechuapiraq nisparaq. Amén. Aleluya. Kaypim, amén. Aleluya. Saludawanchik Andahuaylas llaqtamanta, haykam chaskikunchik Andahuaylas, Arequipa, Aleluya, Huancavelica, amén. Chaskikunchik, amén. Ayacucho. Chaypim uyarikuchkanku Diosninchikpa qillqanta tuta tutamanta a las 5 de la mañana, pero kunan kay en vivopas paykuna uyarikuchkanku, amén. Kusisqa, amén. Taytanchikmi kawsan. Amén, taytanchikmi kawsan chay chaskiykukusun kay saludukunata, amén. Gloria al Señor. Nin kaypi, amén, Dominga Chino, Arequipa llaqtamanta haykam kusikunchik. Aura Yucra, Auro Yucra, Tayta Dios Aurea. Kusikunchik paywan, amén, Tayta Dios saminchawasun. Mauricio Pérez, Tayta Dios saminchachun, hermano Mauricio. Franklin Abeldaño, Eufemia Casani, Mariela Colaca, Rosa Aguilar. Gloria al Señor Gustavo Rivas, amén. Gloria al Señor Delia Chumbes, haykan kusikunkichik, saludukunawan. Antonia Ortega, Liliana Quirquillo, Dios saminchachun, Liliana, Julia Pizarro, Eusebia Herrera, Sofía Sinsaya, amén. Cuscomanta, amén. Dios taytanchik saminchasunki ñañallay Sofía, gloria a Dios. Ñawpaqman ñañallay paypas apachkan kay qillqata, amén. Aleluya, ñañanchik Cirila, amén. Gloria al Señor, hermanunchik Narciso, paykunam llampaykuchkan, kay palabrata apaykuchkanku, wawakunaman, jovenchakunaman, machu, amén, payachakunaman, llapanman ñañaykuna. Kusisqa urqukunaman, wichayman, huklaman, tukuy lawman richkanku. Ñuqanchik mana chaykunaman riyta atinchikchu, pero mañakuyta atinchikmi. Mañakusun paykunapaq. Paykunapa obra ruwasqanqa aswan sasa. Chaymanta napaykunchik Pauca del Sarasara, amén. Ñañanchik Pastor Freddy, aleluya, Loaiza, ñañanchik Reina, hinaspapas hermanunchik, gloria al Señor, Ananías, esposan Carol, amén. Gloria al Señor, aleluya. Quilcata llaqta, hinas Incuyo llaqta, amén. Aleluya, Pastor Antonio, esposan Lidia, amén. Carmen Rodríguez, Harold, aleluya, kusikunchikmi. Amén, todo el Pauca del Sarasara, Puquio Lucanas, amén, saludanchik, amén. Aleluya, ñañanchikunata, turanchikunata. Gloria al Jesús. Amén. Kunan ya, ñam suma sumaqña yupaychaykunchik Tayta Diosninchikta. Suma sumaq ñañaykuna turaykuna. Imayna kayna sumaq quechuapi, amén. Sumaqchu. Alabay Diosninchikta, amén. Gloria a Dios. Caballerokuna sumaqta preparakunku Tayta Diospaq, amén. Chaynam kanan paykuna. Damakunapas sumaqtan preparakunku, joven musukunapas, amén. Preparakunku Tayta Diospaq, amén. Sunqunchikta aswan preparananchik, kay qillqa sunqunchikman chayamunanpaq, hinaspa Taytan Diosninchikta kasukunanchikpaq, espiritualmente wiñananchikpaq, amén. Tayta Dios hayawanchik wiñananchikpaq, llaqtamasinchikkunaman rinanchikpaq, aleluya, kay Facebook nisqanta, amén, compartinanchikpaq. Kaypim kachkan, amén, en vivo, gloria al Señor, aleluya. Entonces, kaypim Ayacucho, Julián Mendoza, Tayta Dios aminchasunki, Julián, amén. Haykam saludanchik kay teléfonomanta, amén, saluduta apachimuchkanku, amén. Gloria al Señor, aleluya. Kusikunchikmi, chaymi ñuqanchik yachananchik. Kaypi kachkan en vivo, amén. Ñuqanchik chayaykamunqa qamkuna compartinaykichik aylluykichikkunaman uyarikunanpaq. Chaymi ñuqapas saminchaykuni aylluykunata. Wacoracora lawpi, Arequipa lawpi, Lima llaqtapi, paykuna achkam kachkanku, amén. Wak Tablada del Urín, chaypipas kachkanku. Tayta Dios saminchachun, Cristunchik salvachun llapanta. Palabranmi nin, iñikuy, iñikuptiykiqa salvum kanqa aylluyki. Haykam iñinkichik chay palabrapi. Gloria al Señor, aleluya, amén. Aleluya. Julián Mendoza. Gloria al Señor, payqa Alicia Flores. Alicia Flores, kachkan, amén. Haykam kusikunkichik. Alicia Flores, amén. Tayta Dios aminchachun Pinaguapim pay kachkan. Aleluya. Hinaspa paypas saluduta apachimuwanchik. Paypas valientemente chaypi llamkachkan. Diosninchikpa obranpi ñañallaykuna. Valientepaqmi, gloria a Jesús. Tayta Dios kuyaqpaqmi. Amén. Machuan valiente, valiente kayta, pero manachu Tayta Diosta kuyasun riyta atichuanchu. pero valiente kananchik, Tayta Diosta kuyananchik. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Así que kusikunchikmi, amén. Quechuakunapaq apachimun Lorenzo Escobar, perdón, jovenkunapaq, mozokunapaq saludaykapuway ninmi. Aleluya. Amén. Aleluya, jovenkunata nispa chaytam leyichkanku, amén. Qillqaychikyá, wakinkuna mana qillqanchu, gloria a Dios, pero kaypi achkallaña qawamuchkan kaypi. Amén. Aleluya, haykam kusikunkichik. Amén. Amén. Kunan punchaw kachkan kay Semana Santapi, aleluya, Tayta Diosninchik, amén, huktawan hatarisqanmanta, amén, la resurrección. Gloria a Jesús. Cristonchik kawsachkanmi. Kawsachkanmi, amén. Aleluya, chaymantam hawasun kay Semana Santa pasarunña, ña rikururanchikña imayna Cristonchik ñakarirqa ñuqanchikrayku, hinaspapas imaynam Diosninchikpa qillqan cumplikurqa. Amén. Isaías profeta, aleluya. Gloria al Señor. Yaqa llapan profeta qallariyninmanta pacha Bibliapi Génesis libromantaraq pacha Tayta Dios prometerqa hukta ñuqanchik salvawananchikta. Imaynam Adán huchaparukurqa payrayku runakuna ñakaypi purin, pero Tayta Dios llakipayawaspanchik quykuwanchik Señorninchik Jesucristota. Amén. Chay cumplirukurqa kay 20,000 wata qipapiña o ñawpaqpi. Amén. Aleluya, pero kunan ñuqanchik yuyachkanchik imayna kasqanta. Amén. Pero manam payqa wañusqachu, kawsachkanmi. Imatan kunan ñuqanchik suyachkanchik? Cristonchik kutimunantaña. Cristonchik kutimunantaña. Qampa suyanayki Cristonchiktan suyachkanchikña kunanqa. Amén. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Amén. Mateo capítulo 23. Aleluya. Aleluya, mi hermano. 23. Aleluya. Lucas libropi. Amén. Aleluya. Lucas libro capítulo 24. Amén. Lucas libro capítulo 24. Maskayku ñawinchaykusun. Ñawinchaykusun. Aleluya. 36 ñawpaqman. Amén. Aleluya. 36 hasta chaykam hawaykusunchik. Amén. Llapaykichikñachu. Amén. Gloria a Dios. Amén. 30 niraykichik. Aleluya. Ñachu, suqtayuq. Amén. Aleluya. Kaypim hawasunchik imayna Cristunchik rikurisqanta hatariramuspa, kawsariramuspa, discipulunkunaman rikurisqantam hawasunchik. Amén. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata. Chaykunamanta rimachkaptinkum Jesusqa chawpinkupi rikuriykuspan nirqa: Hawkayay, hawkayá qamkunawan qamkunapaq kachun, nispa. Hinaptinmi paykunañataq mancharikurqaku anima kasqanta piensaspanku. Chaymi Jesusñataq nirqa: Imanasqataq mancharisqallaña kachkankichik? Imanasqataq sunquykichikpi iskayrayachkankichik? Aleluya. Makiykunatawan chakiykunata qawaychik, ñuqam kani, nispa. Qawakuwaspa llapchaykuwaychik, nispa. Animaqa mana aychayuq hinaspa mana tulluyuqmi. Ñuqam ichaqa aychayuq hinaspa tulluyuq kachkani, nispa. Chaynata niruspanmi makinkunatawan chakinkunata paykunaman qawaykachirqa. Paykunam ichaqa admirasqa chaynataq kusikuspa kusikuspa huntasqan kaspanku imam rikusqankupi mana creerqakuchu. Chaymi Jesusñataq paykunata tapurqa: Kachkanchu imallaykichikpas mikuykunaypaq? nispa. Hinaptinmi kanchasqa parten challwata huykuptinku hapiykuspan paykunapa qayllanpi mikurqa. Chaymantam paykunata nirqa: Paykuna pasakunanmantaqa qamkunawan kachkaspayraqmi willarqaykichik. Moisespa qillqasqan kamachikuykunapi, profetakunapi qillqasqanpi hinaspa salmokunapi ñuqamanta qillqasqa kaqkunaqa cumplirukunpunim, nispa. Chaynata niruspanmi yuyayninkuta kichaykurqa qillqapa nisqanta entiendenankupaq. Hinaspanmi paykunata Jesús nirqa: Qillqasqam kachkan Cristoqa ñakarispa wañunanmanta hinaspa kimsa punchawman kawsarimunanmanta. Chaynapi Jerusalenmanta qallaykuspa lliw nacionkunapi paypa sutinpi willakuptinku runakuna huchankunamanta wanakuspa pampachasqa kanankupaq. Chaynaqa qamkunam kaykuna rikusqaykichikmanta testigo kankichik. Qamkunamanmi Taytapa prometesusqaykichikta kachamusaq. Chaykamayá kay Jerusalén llaqtallapi suyaykuychik, hanaq pachamanta hamuq atiywan pachallisqa kanaykichikkama. Aleluya. Taytay Diosllay, gracias. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Taytay, aleluya, kuyayki, yupaychayki. Yupaychayki, Taytay. Salvay almakunata, wischuy llapa supay llapa mana allinta. Aleluya. Papallay ungiy kay vidallayta. Rimapayay runasimi rimaqkunata. Rimapayay taytay, rimapayay. Aleluya, aleluya. Taytay haway mususipaskunata. Aleluya, caballero, damakunata, taytallay, kay llaqtakuna, taytay. Aleluya, wak Pinagua llaqta, Paucar del Sarasara, taytallay, haway wak Cusco, Huancavelica, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, kutimunkiñam, taytallay. Aleluya, rimapayay wawaykikunata, yachachiy kunan, qanman kachun gloria, alabanza. Amén, amén. Haykam amén ninkichik ñañallaykuna. Alabaychik Tayta Diosta. Alabaychik Dios ninchikta. Amén. Tiyaykuychik. Aleluya nispaykichik. Kunan punchawmi las 6 de la mañana pacha iglesiapi karqa servicio. Culto de resurrección, chaymanta escuela dominical, kunan kachkan allin willakuy. Haykan kusikunchik. Amén. Tayta Dios kusikunmi chayna Tayta Diospa obranta ruwaptinchik. Gloria al Señor, mana Tayta Diospa wasinman chayamuspaqa o mana qillqanta uyarikuspaqa manam yachachuwanchu imatapas. Mana kay Bibliata allinta leespaqa manam yachachuwanchu. Kunan yachananchik chiqapuni, aleluya, Cristunchik, aleluya, kimsa punchawmanta, wañusqanmanta, amén, kawsarimusqanta. Hinaspa kawsarimuspam ñañaykuna, turaykuna, apostolninkunaman presentakurqa. Amén. Chaymantam rimachkan kay Lucas libropi. Apostolninkunaman presentakurqa. Ñuqanchikmanpas presentakunmi. Imaynam presentakun? Santo Espiritunwan. Imaynam presentakun? Aleluya, kay sunqunchikta paypas, amén, tukaykun, llapchaykun, aw. Chaypi ñuqanchik sientinchik presencianta. Kaypi kachkan pay ñañaykuna, turaykuna. Pay kawsachkan kaypi. Amén. Chay wañusqanmanta ninmi kay historia, aleluya, chay Lucas capítulo 24, 1 chaypim willakamun principalmente warmikunas risqa tuta tutamanta. Amén. Chay sumaq asnaqa. Iman sutin chay? Aleluya, perfumikunata, miski asnaq, pomadakunata preparaspanku aparqaku. Amén. Qunanpaq, churananpaq, chay cuerponpi churananpaq. Aleluya. Pero manam chay chayaykuptinku kasqañachu pay. Chay pay nirqaku, imataq pasarun? Maytaq? Maytaq maestro, yachachikuqni, maymi, Señor, maytaq, pitaq suwarun, pitaq aparun. Chaynalla kachkarqaku chay warmikuna. Hinaptin chay ukumanta Chay willakamun tawan evangelio, Mateo, Juan, Marcos, Lucas. Tawan willakamun chay capítulo, último capítulokunapi. Willakamun imaynam pay chiqapuni purirqa kay pachapi kimsa punchawmanta hatariruspa, kawsariramuspa. Amén. Aleluya. Paykuna discipulunkuna nirqa, ya wañurunña, wañusqaña, pampasqaña. Mana iñirqakuchu pay kawsaspalla nirqa, kawsachkaspallaraq nirqa, uyariychik, ñuqaqa kani Tayta Diospa wawanmi. Hamurqani kay pachaman kay runakuna salvanaypaq, ama huchampi wañunanpaq. Chaymi ñuqa entregakusaq runakunapa huchanrayku. Chay runakunapa huchanrayku ñuqa ñakarisaq. Kimsa punchawmantam ñuqa hatarimusaq. Chayta nirqa discipulunkunaman. Pero discipulunkunaqa qunqarusqa, mancharikusqaku, ipukusqaku, pero chay, aleluya, rirusqa kay warmikuna angelwan tuparusqa. Imatam qamkuna pita maskachkankichik nirqa angelkuna. Manachu qam rikuranki waqaspa María. Amén. Maman María. Amén. Huk María Magdalena. Kimsa María karqa chay kimsan. Aleluya. Qatiqninkuna karqa. Imanasqam qamkuna maskankichik? Jesucristoqa kawsachkanmi. Hatariramunmi. Willamuychik chay discipulunkunaman. Payqa kawsachkanmi. Nimuychik kawsachkanmi. Nispa. Amén. Chaymanta huk huk willakamun huk aleluya Juanpipas willakamun. Kachkasqa chaypi huktawan risqaku. Nañataq huk angelñataq nisqa. Imanasqa maskanki? Aleluya, wañusqa, wañusqa ukupi kawsaq kawsaqta. Payqa kawsachkanmi. Amén. Aleluya. Hinaptin pay paykuna chaylla rirqa willakuq, willakuq. Cada rato churirqa imaynaya, porque huk vez willakamun, pay waqachkasqa, sepultura hapiykusqa, hawaykuspa maypitaq churarun. Hinaspa nisqa, pita maskachkanki, kikin Cristo. Pay pensarqa hurtalero chay panteón, panteón cuidaq chiki nispa. Manachu qam rikurqanki maymanmi aparqaku Cristoyta? Niykuway, pay kikin kachkarqa. Nirqa María. Pay usninta riqsirurqa. Nirqa maestro, yachachikuq. Ñuqaqa kawsachkanim. Willamuy discipulunkunaman, kawsachkanim. Corre nimuy, corre. Amén. Gloria a Dios. Chaymi nin historia. Historiaqa qillqarqa paykuna qawasqanta. Chiqapuni. Manam cuentokuna mana, cuentoqa imatapas inventarunman, pero kayqa historia, chiqap kasqan. Amén. Chaymi manam pipas kay cuentota ruwanmanchu. Porque kay cuentoqa, kay Biblia llumpay sagrado, Tayta Diospa simin. Entonces kay nisqanqa chiqapmi. Aleluya, pi runapas engañayta atinmanchu kaynataqa. Kayqa Tayta Diospa palabranmi. Chaymi kay Biblia llapallan runakunaman chayan, apuman, wakchaman, aleluya, inglés, aleluya, italiano rimaqman, castellano, ruso, tukuy law planeta kay uku pachapi kaqkunaman. Amén, kay pachapi kaqkunaman. Amén. Chaymi ñuqanchik iñinanchik ñañaykuna. Al chiqapuni sunqunchikpi kanan Cristonchikqa kaypim kachkan. Cristonchikqa qawawachkanchik. Cristonchikqa kaypim, aleluya. Chaymi alabananchik Taytay Diosllay. Gracias qam vidaykita qurqanki ñuqarayku. Hinaspapas cumplirun pay chayta. Chaymi ñuqanchikpas cumplinanchik, aleluya, consagrado kaspanchik. Cumplinanchik payta hatikuspanchik. Cumplinanchik esfuerzowan, aleluya, payta sirvinanchik. Haykam amén ninkichik. Alabay Tayta Diosninchikta, alabay. Entonces, ñañallaykuna, turallaykuna, gloria al Señor. Amén. Kay chay chayñataq, chaymantañataq, aleluya, pasarqa discipulunkuna kasqanman. Aleluya. Chaypi kachkasqaku, llapanku. Tayta Dios uñururqachu, imaynaya karqa, pero kachkarqa llapanku. Paypi iñinanpaq, paykuna niykurqa qamkunaman hawkayay kachun, paz a vosotros. Chay pay siempre rimaq chay qillqata, chay rimayta. Imayna ñuqanchik ninchik Dios te bendiga, pay nirqa paz, hawkayay chayachun sunquykiman, hawkayay. Aleluya. Chaynata niykuptin mancharikurqaku. Mancharikurqaku hinaspa nirqa, kayqa ayachu, aya hamurun kayman. Mancharikurqaku. Qawaykuspanku ayachiki nispa. Pero chaypi Cristonchik nirqa, imanasqa manchakunkichik. Qawawaychik allinta nispa. Qaway makiyta, qawaychik kay clavoskuna yaykusqanta. Ñuqam kani. Ñuqam kani. Niraykichikmi ñuqa kimsa punchawmanta hatarinayta. Amén. Ñuqam kani. Paykuna hinallaraq mancharisqa upay upa. Chaymanta pay nin, manachu kan imallapas mikuykunaypaq. Yarqaymanta kachkasqa. Quykurqaku challwata. Hinaspapas nirqam, hapiykuwaychik, qaway tulluyta, aychayta. Ayaqa mana aychayuqmi, mana tulluyuqmi. Ñuqa kachkani tulluyuq, aychayuq. Chayna ñuqanchik hatarisun ñañaykuna, tulluyuq, aychayuq. Pero glorificado. Imaynaraq kanqa ñuqanchik, amén, cuerponchik. Aleluya, gloria a Dios. Hinaptinsi ñañaykuna mikuykuptin llapchaykunku paykunaqa incrédulos. Manam pipas nirqachu, ari, qammi kanki maestro, qammi mana. Manchallaña qawaykurqaku. Porque paykunapa sunqunpi karqa, ya, wañurunña, wañurunña. Porque ñuqanchik yachanchikmi, manam kanchu huk Cristonchik hina cruzpi chayna llumpayta ñakariruspa hatariq wañusqanmanta mana kanchu. Aleluya. Chaymi Diosninchik llapallan runakunata, llapallan runakunata huñunqa huk punchaw. Pay yachan ima punchaw chiki, chaypim juicio chayamunqa. Juicio. Mana yanqallachu Cristonchik hamurqa, ñañaykuna. Mana yanqallachu pay chayamurqa kayman. Payqa chayamurqa allin kawsay quwananchikpaq. Amén. Hinaspapas chay 40 punchaw karqa paykunawan, chaypim kamachirqa. Qamkunam rinkichik. Qamkunam principalmente, aleluya, maskankichik Chuya Espirituta. Porque Juan Bautista nirqa, ñuqaqa yakullawan bautizani, pero hamuchkanmi huk. Paymi chiqap puni hatun ñuqamantapas, ñuqama imapas kanichu paymantaqa, man kanchu dignuchu ni chay hutallantapas paskaykunaypaq. Paymi bautizasunkichik Chuya Espirituwan. Paymi bautizasunkichik Chuya Espirituwan. Gloria a Dios, aleluya. Y ñuqanchik necesitanchik Chuya Espirituta. Imapaq Señorninchik Jesucristo hina obranta ruwananchikpaq, almakuna ganananchikpaq, hanaq pachaman chayananchikpaq, saqra masyananchikpaq, saqrata sarunanchikpaq. Aleluya. Necesitanchik paypa atiyninta, ñañaykuna. Chaykunata yachachirqa Señorninchik Jesucristo discipulunkunaman. Gloria a Dios. Ñuqanchikmanpas yachachiwachkanchik. Ñuqanchikmi kunan tiempo kanchik paypa discipulon. Aleluya. Paypa discipulonmi kanchik. Gloria a Dios. Entonces kasukunanchik, sunqunchikman churananchik. Imapaqmi Cristonchik nirqa, aleluya, kay paywan parlachkaspanku nin, chiqapmi, ñuqam kani, chaymi, aleluya, ripuspay, pasaspay, ñuqa nimusaq Tayta Diosta, Santo Espíritu qusunaykichikpaq. Chaymanta huktawan nirqa, amén, qamkuna ama lluqsinaykichikchu kaymanta, ama puni lluqsiychikchu kay Jerusalenmanta. Ñuqanchiktapas niwanchik, ama lluqsiychik kay templomanta, kay wasimanta. Chiqapuni juntachikuychik Chuya Espirituwan, juntachikuychik Chuya Espirituwan. Chuya Espirituwan juntachikunki, atiyniyuq kanki, allin obrata ruwanki. Sichu mana hamunqachu Chuya Espíritu vidaykiman, mana obra ruwasqayki allin kanmanchu. Quizás allin kanman, pero mejormi kanman, aswan allinmi kanman. Qam-mañakuptiyki unquqkuna sanuyanman, qam-mañakuptiyki suchukunapas saltakachanman, mañakuptiyki saqrapas wischusqa kanman. Chay ayllumanta, chay ayllumanta, amén, chay runamanta, chay warmimanta, aleluya, kay mundopiqa ñakarichkanku achka achka runakuna, saqrapa watasqan, watasqan. Manam paykuna atinchu entiendeyta, manam atinpunichu. Qam ninki, mama allinchu chay taytacha mamacha qipisqayki nin. Ima ninki? Kaywan paymi salvawanqa ninqa. Imaynata ñuqa Cristopi iñispaqa manañachu tususaq, manañachu tomasaq tragota, mana cuentata qukunkuchu, tragoqa malogran riñonninta, tragoqa malogran chay cañasukuna, aleluya, unquchin. Hinaspapas umanta asnuyachin, o sea, embrutece, embrutece. Amén. A veces chay drogakuna, coca, chaykuna tomanku, aw, llamkanankupaq. Pero chaykunaqa mana, mana kanñachu. Aleluya, inteligencia. Aleluya. Pero sichu ñuqanchik mañakusun Tayta Dios, inteligencia quwananchikpaq, pay quwasunmi. Mañakunayki. Aleluya, yachaytapas, yachayta munaspapas mañakunanchik. Gloria a Dios. Chaymi kaypi, gloria al Señor, ñuqaqa apachimusaq. Amén, promesata. Pero chaymi qamkuna Jerusalenmanta mana lluqsinaykichikchu. Chay kamachikuymi karqa pay manaraq, aleluya, ripukuspa. Imaynam ripurqa payqa? Manam hamurqachu carro de fuego. Eliasmi ripurqa carro de fuego, pero payqa mana sapachalla. Kikichallan. Imaynam paloma vuelan águila, chayna paypas pasakun. Paykuna qawarayanku, fuyu ukupi chinkarun. Huk ángel, amaña qawaychikchu, rikunkichik imayna ripusqanta, chaynallapunim kutimunqa pay. Fuyu ukumantam kutimunqa. Apakuwananchikpaq, iglesianta. Haykam kusikunkichik, haykam kusikunkichik ñañaykuna. Gloria a Dios. Chaymi ñuqanchikpa hatun esperanza. Amén. Aleluya. Kusikunchikmi. Chaymi, gloria al Señor. Aleluya. Qillqasqa kay testigo hina. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Entonces kay, gloria al Señor. Apóstol Pablo, Tesalónica qillqamanpas nirqa. Kaynata, Primera de Tesalonicenses 4:14. Chaypi nirqa. Aleluya. Imaynam Jesusqa, imaynam Jesuspa wañukusqanpi hinaspa kawsarimusqanpi creenchik, chaynataqmi Jesucristopi iñikuspa wañukuqkunata Jesucristotawan kuskata Dios kawsarichiwananchikta ñuqanchik iñinanchik, ñañaykuna. Cristonchik wañurunchu. Haykam iñinkichik pay kay pachaman hamusqanta. Aleluya. Kay pachapim pay maypim nacirqa? Belén Efrata nisqan llaqtapi. Imakunata yachachirqa? Huchanchikmanta wanakuspa allin kawsayta. Tayta Diosta riqsiyta wiñay kawsaymanta. Amén. Chaymanta, aleluya, wañun, wañurukun. Chaymanta, imam kawsarimun, chaymanta imam pasakunqa, kutimunqa. Kutimunqa Cristonchik. Kutimunqa Cristonchik. Gloria al Señor. Yachanchikmi ñuqanchik nin Cristonchik wañusqanta. Hinaspapas hatarimusqanta, kawsarimusqanta. Chaynapunim Tayta Diosninchik hatarichinqa. Qam wañuptiyki hatarichiwasun, ñuqa wañuptiy hatarichiwasun. Imaynam pay hatarichirqa, chaynallataqsi ñuqanchiktapas hatarichiwasun. Chaymi ñuqanchik yachananchik, manam ñuqanchik kay pachapi wañuruspa tukupanñachu, mana. Aswan wañurukuptinchiksi hamuchkan aswan sumaq kawsay ñuqanchikpaq. Amén. Mana yachanchikchu imaykamayari kawsasun. Mana manchakunanchikchu wañuytaqa, ñañaykuna. Manam manchakunanchikchu. Chaymantam aswan hamuchkan alli kawsay, alli vida hamuchkan. Ñuqanchikpaq, Tayta Dios kuyasqanchikrayku, huchata saqisqanchikrayku, palabran predicasqanchikrayku, payta honrasqanchikrayku, payta hatunchasqanchikrayku, kay obranta sumaqta hatunchasqanchikrayku, aleluya. Payrayku Chuya yachasqan, chuyallakusqanchikrayku. Gloria a Dios. Amén. Chayta umaykiman churanayki. Hinaspapas, Primera de Pedro capítulo 1 verso 3. Primera de Pedro. Nin kaynata. Amén. Pedro apóstol. Kaynata nin. Señorninchik Jesucristopa taytan Diostayá qhapaqchakusun. Paymi hatun kuyapayakuyninman hina Jesucristopa kawsarimusqanwan musuqmanta nacichiwarqanchik. Chay confianzawan suyaspam kawsachkanchik. Amén. Aleluya. Entonces ñuqanchik yachanchik. Aleluya. Imayna Tayta Dios llakipayawasqanchikta. Amén. Hinaspapas imaynam pay kawsachiwasun kay pachapi huk punchawñataq ñuqanchik wañuspapas hatarisun wiña wiñay kawsaypaq. Nichkanmi Pedro. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Amén. Kawsarimusunmi. Imapaqtaq kay qillqapi aleluya willakamun pay kawsarimusqanta. Imaynam payqa wañurqa ñuqanchikpas wañusun. Amén. Pero mana yachanchikchu quizás kawsachkaptillanchikraq hamurunqa Cristo. Pero sichu wañusun, manam quedarusunchu. Iman sutin chay ukupi? Sepultura, oh? Panteón ukupi, sepulturachu. Manam chay sepulturapichu quedarusun. Trompeta tocamuptinmi ñuqanchik uyarisun chay trompetata Tayta Diospa atiyninwan. Hinaspañataqmi imaynam chay hatun Cristonchik wañuruptinqa chay machaypi churasqaku hatun hatun rumita. Hatun hatun mana urquna rumita sellasqa karqa chay romanokuna nirqa capaz suwarunmanpas sumaq chaynata. Paykuna piensarqa, pero hamurun temblor katakataspa ratuchalla chaynam hamunqa imaya pasakunqa chay sepulturakuna kichakunqa. Kichakunqa almakuna Cristopi iñiqkuna aleluya uqarikamunqa aleluya palomakuna hina wichayman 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 Satanás nirqa ima maytan pasachkanku escaparuwan escap ña. Chaymi nin en un abrir y cerrar de ojos, rapuchalla, apurochalla, rapto, rapto, rapto. Imaynam, amén, rapto, kayna, hapirparinchik chayna ratuchalla. Chayna wasun Cristonchik. Cha. Ratuchalla. Amén, kayna, ratuchalla, kay, un abrir y cerrar de ojos nin castellanopi. Chimsaykuy kay. Chaychalla kanqa tiempo. Cristo ñuqanchik escapananchikpaq kay pachamanta. Pero escapasunmi. Cristonchikmi atiyniwan apawasun. Apakuwasun. Chaymi fiel kananchik. Chaymi chaskikunayki Cristota. Chaymi qatikunayki Cristota. Qam chay uyariwachkanki. Kaykunata yachachinanchik ñañanchikkunata. Ami hapipakun, ami ama hapipakuchunkuchu. Mama chapi, tayta chapi. Chay mana allinkunata amaña ruwachunkuchu. Chay millay runakunata amaña uyarichunkuchu. Uyarikuchunku allin sana doctrina. Kay Diosninchikpa nisqanta uyarikuchunku. Llaqtanchikkunapi ñañaykuna, turaykuna. Chaymi ñuqanchik mañakunanchik. Mañakunanchik. Saqraqa mana allin apayta munan. Llapallan runatam paypa wasinman. ¿Sabes maymi paypa wasin, saqrapa wasin? Yacharankichikchu? Uku pachapi. Infierno. Achachalla, chay infiernoqa wakinkunam nin, wakinkunas hospitalpi wañurunku, pero sunqunñataq kayna kachkan. O sea, pero Tayta Dios almanta aparun, infiernota riqsirachin. Hinaspapa riqsirachin hanaq pachata. Chaypi wakin willakamun rikusqa achkallataña waqaqta. Uyarichkankichikchu? Achkallataña waqaqta. Papallay, misericordia. Papallay, imanasqataq kaypi kachkani? Injustum kanki. Waqan wakinkuna nin qam culpata ichanku Tayta Diosman. Wakinkunataqsi piña piña. Kaymancha parawanki. Ha, ho, ho. Amén. Chaynas kachkanku, qaparichkanku. Mana chaypi kanchu hawkayay, desesperación, milla millay chaypiqa. Manam chayman chayasunchu. Ama chayman chayaychu. Cristota chaski. Cristota chaski. Cristo yupayachkasunki. Jesucristo kuyanmi runakunata. Huchasapakunata kuyan Cristonchik. Chaymi wañurqa manam mana wañurqachu. Amén. Allin kawsaq runakunapaq mana. Allin runapaqchu payqa wañura. Pipaq wañura? Huchasapa runa. Qam huchasaparayku wañurqa. Amam kanchu huchayki, ah, manachu kan, pero huchasapam kanki. Gloria a Dios. Huchasapam karqanchik, pero Tayta Dios limpiaykuwanchik huchanchikta. Kunan kawsakuchkanchik kusisqa, libre, libre, libre. Amén. Manañam kay sunqunchikpi imapas kanñachu conciencia, mana puniñam kanchu. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñuqanchik procurananchik Tayta Dios agradayta. Procurananchik paypa makinpi puriyta. Gloria kachun Diosninchikman. Haykan kusikunkichik. Amén. Ima sumaqmi, ima sumaqmi Diosninchikpa qillqan ñañaykuna. Ima allinmi. Amén. Kay Señorninchik Jesucristo llakipayaykuwanchik quechua rimaqkunatapas. Uyariykachiwanchik qillqanta. Oportunidadta quykuwanchik qispichiwananchikpaq, salvakunanchikpaq. Chaymi qam graciasta qunayki. Graciasta quy. Payqa kuyawanchik. Payqa llakipayawanchik. Chaymi, aleluya, ama qunqanaykichu chay ñawpaq vidaykita, imayna kasqaykita, imaynam Cristo, aleluya, chay ñawiyki qawachkarqa, bueno, atirqachu allinta qawayta, tutayaypi hina purirqanki, tutayaypi saqraya churachuranki chay cadenasninwan, tutayaypi hina kayna kayna. Pero Cristo hamuspa wischurqa saqrata, hinas allinña kawsakuchkanki, qawachkanki allinta Tayta Diospa obranta, ya entiendenkiña importante kay palabra kasqanta, importante allin kawsayta. Allinchu, importantechu manachu? Importante, importante. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Corintio llaqtamanpas nirqa, amén, apóstol Pablo, Roma llaqtamanpas qillqarqa kay Señorninchik Jesucristo hatarisqanmanta, kimsa punchawmanta hatarisqanmanta, kaypi nichkan kaynata. 1 Corintios capítulo 15, qawaychik chaypi, verso 3, 4, nin, tukuymanta llalliqtaqa chaskisqayman hinam yachachirqaykichik. Qillqapa nisqanman hina Cristopa huchanchikkunaraykum wañurqa. Chaynallataq qillqapa nisqanman hina pampasqa pampasqa kasqanmanta kimsa punchawman kimsa punchawmanta kawsarimurqa pampasqamanta. Chay claro kachkan, amén. Aleluya, pampasqamanta. Aleluya, chay yachachirqa. Apóstol Pablo yacharqa, qampas yachankiñam. Imatam yachanchik? Cristo wañusqanta. Qillqapi nisqanman hina. Isaías libro nirqa, profeta, imayna ñakarisqanta, imayna ñakarinan kasqanmanta, imayna, aleluya, wañusqa kasqanmanta, salmoskunapi rimachkan. Pachaytapas paykunaqa, como se dice en quechua, repartieron mis vestidos, rakinakurqaku pachaytapas, salmoskunapi. Amén. Enemigoykuna, aleluya, mana karqachu, mana karqachu, aleluya, kuyakuy, ni llakipayakuy. Entonces kay apóstol Pablo chayta yacharqa hinaspa Corinto llaqtamanpas niykun, qamkunampas yachankichikñam yachachiwasqanchikta, Cristonchik wañusqanta huchanchikrayku, llapa runakunapa huchanrayku. Qillqa nisqanman hina, escritura nisqanman hina, hinaspapas imaynam pay, aleluya, pampasqa kasqanmanta kimsa punchawmanta kawsarimurqa. Pampasqaña kasqanmanta. Amén. Hatunchu Diosninchik. Hatunmi alabay Diosninchikta alabay. Alabay Taytanchikta Diosninchikta alabay. Entonces, Roma llaqtamanpas apóstol Pablo nirqa, Roma capítulo 6, verso 5, 6. Nirqa kaynata. Aleluya. Sichum wañukuyninpi Cristoman hukllawakusqanchikqa, amén. Ñuqanchikmi, aleluya, wañuyninpi hukllayakunchik, kawsarimuyninpipas paymantaqmi hukllawakusun. Imanasqataq chaynata nin? Ñuqanchik wañusun, apóstol Pablo nirqa wañusun, Cristonchik kaqlla, paypas wañurqa. Imaynam hatarirqa? Ñuqanchikpas hatarisun, chaywan hukllayakusun. Kaytapas yachankichikmi. Ñawpaq vidanchikqa Cristowan kuska chakatasqa karqa. Huchallikuq sunqunchik tuñichisqa kananpaq, chaynapi hucha manaña munaychakuwananchikpaq. Amén. Huchaqa manaña munaychakunmanchu ñuqanchikpi. Amén. Manapuniñam atinmanchu chay hucha munanchakuyta. Imaynataq chay hucha munaychakun? Aleluya. Por ejemplo, qam karqanki trago munaq, trago, trago, trago. Hinaspayki rabiarqanki. Hinaspa celoso karqanki. Hina warmiykita takarqanki, takarqanki. Warmiykis, amén, maqllayaruptiyki. Allinchu chay palabra? Maqllayaruptiyki. O sanoyaruptiyki, manaña borracho kaptiyki. Paqarisnintin. ¿Ah? ¿Ah? Mallaqyaruptiyki. Ñuqa niraq maqllayaruptiyki. Haykam alabankichik. Mallaqyaruptiyki. Warmiyki kaytam ruwawanki, kaytam taqaway. Ñawinpas punki punki, huy huy huy. Amén. Pay nirqa mamita manañam, manañam takasqaykichu, manañam tomasaqchu, manapuniñam. Nirun semananpi huktawan. Chay karqa esclavo. Pero Cristowanqa manañam munaychakunmanchu saqra. Chay trago, chay machay, chay borrachera, manañam kanmanchu. Aleluya. Qam suwakurqanki, suwa karqanki. Suwakuy, gustaq suwakuy, suwakuy, suwakuy. Especialista suwakuy. Bancokunaman yaykun, chay mercadokunaman yaykun, suwakuq. Hinaspapas telefonota suwarun. Millay runa saqrawan yachayta ruwachkan. Pero Cristo hamurun vidanman. Hinaspañataq chay mala costumbre kapunñachu. Manañam gobiernayta atinñachu, porque Cristoña sunqunpi. Manañam mandanmanchu saqra. Chaykunatam Tayta Dios ruwarun vidanchikpi. Hayka vidanchikpim chayta Tayta Dios ruwarun. Gloria a Dios, alabay Diosninchikta. Manam ñuqanchik fuerzanchikwanchu. Tayta Diospa fuerzanwanmi allin kawsayman chayanchik. Tayta Diospa fuerzanwanmi allin chayayta, allin kawsayman chayanchik. Haykam amén ninkichik. Ima sumaqmi. Gloria al Señor. Wañukusun, imaynam pay wañukurqa, pero arí payqa llumpa llumpayta ñakarirqa. Pero ñuqanchik cristianokunam pay wañusqanrayku nanayninchikkunatapas pay aparunña. Chakata yawarninpi aparun, chay cruzpi aparun lliw nanayninchikkunata. Aleluya, amén. Gloria a Dios. Amén. Amén. Imaynam pay hatarimurqa, ñuqanchikpas hatarisun. Paymansi rikchakusun. Paymansi rikchakusun. Allichkanchu chay palabra. Payman rikchakusun. Pay hinam chipikyariq pachawan hatarisun. Pay pachachiwasun. Chaymanta ñuqanchik chayasun banqueteman. Manaraq banquete kachkaptin kanqa boda. Boda del Cordero. Wakpis kachkan hanaq pachapis alabanza kachkan. Chaypi ñuqanchik chayaykuptinchik, chay angelkuna ñuqanchikta quwasun bienvenidata. Imaynam visitakunata ninchik bienvenida, bienvenida nispa, paykuna takiwasun bienvenida. Imayna idiomapi aniwasun. Allin chayaytan chayaykamunki. Bravo, bravo, taqllakunqaku kaykunam valientekuna, kaykunam venceron aychata, venceron saqrata, venceron mundota, aleluya. Amén. Qamkunam mana yachanchikchu allinta, pero Bibliapi iñinanchik. Chay Biblia claro niwanchik. Mana yanqallachu ñuqanchik hatikunchik Cristonchikta. Mana, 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 mana yanqallachu. Suyawachkanchik hatu hatun bendición. Kay resurrección Semana Santa, costumbre religiosokunapaq. Pero ñuqanchikqa sapa punchaw yachachkanchik Cristonchik hatarisqanta, Cristonchik kawsasqanta. Gloria kachun Diosninchik. Aleluya. Amén. Chaymi Apocalipsis capítulo 20. Chaypipas nin kaynata, mayna kusisqam hinaspa chuyataqmi kanku punta kawsarimuypi kawsarimuqkunaqa. Iskay kaq wañuypa manañam paykunataqa imananqañachu. Aswanqa kanqaku Diospa hinaspa Diospa kanqaku Diospa hinaspa Cristopa sacerdotenkunañam. Paykunaqa Cristowanmi 1000 wata munaychakunqaku. Pimantam rimachkan? Ñuqanchikmanta. Aleluya. Ñuqanchikmi, aleluya, hatarisun, kawsarimusun. Manaraq Cristo hamuptin wañurukuptinchikqa. Chaymanta manañam chay juicio final kaqkuna wakinkuna huktawan wañunqaku. Porque, amén, mana paykuna wanakunqakuchu. Porque kanqa 1000 wata runakuna wanakunankupaq. Cristo riqsichikunqa chiqapuni. Amén. Si kunachallan uyarichik. Hamurunman Cristo, apakuachwan, paqarisnintin hamunqa anticristo. Pasarunqa 3 wata o 7 wata. Chaymanta Cristo hamunqa 1000 wata kay pachaman. Jerusalenpi tiyaykunqa ñuqanchikwan gobiernananchikpaq. Chaypi riqsichikunqa chiqapuni imayna pay gobierno kasqanta. Runakuna llapa chachallan kuyanqa Cristota, kasukunqa Cristota, manaña kanqachu salsodro, manaña kanqachu, amén, chay fiesta patronalkuna, manaña tukuy kay pachapi. Amén. Ya pay riqsirachikunña. Pero si paykuna chayna riqsichkaspa, huktawan saqras lluqsimunqa pruebananpaq, chiqapunichu Cristopa. Es que Tayta Diosninchik munan sunqunchikta, mana obligadotachu munan. Munan voluntario. Ñuqanchiktam Tayta Dios ruwaykuwanchik voluntad propia. Voluntadninchikwan kuyananchik Tayta Diosta. Voluntadninchikwanmi ñuqanchik hatikunanchik. Manam pitapas textualanchik pase, sigue, sigue, sigue. Manam pipas carretillawan apasun, ama apamusunaykichu kayman. Kikichallaykin kurrimunayki. Tayta Dios alabanaykipaq. Tayta Dios yupaychanaykipaq. Aleluya. Hinaspapas runa masiykita apamuspa hakuchik uyarikamuy. Uyarikamuy. Qispichiy almaykita. Haway imaynam llakinki, imaynam vidayki, mana Cristota kuyasqaykirayku, mana Cristota kasukusqaykirayku, rumi sunqu kasqaykirayku. Aleluya, aki runakunam orgulloso rumi sunqu. Aleluya, mañakunanchik paykunapaq. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Hinaspapas ninmiki, Romanos 6:23, huchapa pagunqa wañuymi. La paga del pecado es muerte. Huchapa pagunqa wañuymi, Diospa qawasqanchikmi ichaqa Señorninchik Jesucristowan kuska wiñaypaq kawsakuy. Aleluya. Huchapa pagunqa wañuymi. Pero Diosninchikpa quwasqanchik regalon imam wiñay kawsakuy. Maypim wiñay kawsakuy? Cristopim wiñay kawsakuy. Hinaspapas Romanos capítulo 5:8, Tayta Diosmi kuyakuyninta qawachiwanchik. Romanos 5:8, imatam qawachiwanchik? Cristonchik kuyakuyninta qawakuwanchik. Huchasapa kachkaptinchikpas ñuqanchikrayku Cristonchik wañupuwarqanchik. Amén. Huchasapa kachkaptinchik. Imaynaraq paypa kuyakuynin ñañaykuna turaykuna. Amén. Pipas ima allintapas ruwayta munachwan allin ruwaqpaqmiki, aw. A ver, ya wañurusaq kay alli warmipaq, alli qaripaq, pero mana. Payqa, aleluya, wañurqa, payqa kuyakuyninta riqsichiwarqanchik huchasapa kachkaptinchikpas. Gloria a Dios, amén. Así que ñañallay, turillay, hatunmi Diosninchik. Gloria al Señor, sayariykusun, aleluya, amén. Graciasta quykusun kay sumaq qillqamanta. Yuyankimá, Cristonchikmi kawsachkan. Amén. Hinaspa kutimunqa, papallay, Diosllay. Gloria a Dios, qam adorayta munanki altarpi, hamuy altarman munaspaqa. Qam niyta munanki chuyayachiway vidayta. Qanwanmi taytay ripusaq, fuerzatan quwanki, Chuya Espirituykita necesitani, fuerzata necesitani obrayki ruwanaypaq. Fuerzaymi faltawan niy. Aleluya, taytay. Qanman kachun gloria, alabanza. Papallay Diosllay, kuyayki, yupaychayki. Gloria a Dios. Saminchaway, taytay. Yanapaway, mastaraq yanapaway. Taytay mañakuyki kay redes sociales ukupaqpas. Taytay saminchay llaqtakunata, saminchay taytay llapallan quechua rimaqkunata, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Taytay qampa kuyakuyniyki llumpay hatun, llumpay sumaq kuyakuyniyki. Aleluya, mañakuyki kay obrerokuna taytay, ñañallay Alicia wak Pinagua llaqtapi taytay yanapay, hinaspayki ñañalla, aleluya, Pastor Freddy, esposan Reina, yanapay chay quechua rimaq ukupi, taytay haway, hermano Ananías, sirvuyki taytay yanapay. Aleluya, wak Puquio lawpipas ñañallay Lidia, esposon Antoniowan, yanapay taytay Huancavelica, Andahuayla llaqtakunapi, achkallallam taytay kay qillqaykita quechuapi rimachkanku, Pastor Aldo taytay Andahuaylaspi, aleluya, yanapay taytay yanapay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, aleluya, aleluya, kuyaykim papallay, kuyaykim, oh releve kima arriba babayase. Gracias taytay, gracias papallay, aleluya, haway kay wawaykikunata, haway papallay, chuyayachiwayku, kay sumaq sumaq promesakuna taytay, yachaniku yarikuniku, ima sumaqmi, ima hatunmi kanki taytay. Aleluya, aleluya, aleluya. Gracias, taytallay. Gracias, papallay. Aleluya. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Gracias, Taytallay. Oh Jesús, almaymi alabasunki. Oh rekele bebé kirabaya se adora y adora y adora. Adora y Tayta Diosta paymi kawsan, paymi kutimunqa, paymi pampasqamanta atariramun kawsachkan. Ale hinallam payqa manam cambianchu, hinallam sanuyachikuchkan, hinallam ñañallay turallay. Aleluya, imatapas mañakuy payta, paypi confiakuy, payta servikuy. Gracias, Taytay. Gracias, Papallay. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun sitiochaykiman. Aleluya, gracias kachun. Aleluya. Amén. Despidikusunchik ya. Aleluya. Amén. Aleluya. Gloria al Señor. Audiencianchikmanta. Amén. Gloria purallon chayta homuna manam. Aleluya. Gracias Jesús. Amén. Ari saludasunchik achkallaña. Aleluya. Hawam saludota apachun hawam uyarikunku ñañanchikkuna turanchikkuna. Runa simi rimaqkuna haykam kusikunkichik. Ñuqaykupas kusikuniku. Gracias Luis Ángel saludoykimanta, Gustavo Rivas, Lola, Bio Yasmín, Yani Moreno, Dionisio, Mariela, Cirila, amén, Olga, Julián, María Rivera, Luz, Tikyakuri, Kusikunchik, Daniel Cruz, Daniel, Villa El Salvador Manta, amén, Juan, Grimalda, Samuel, Rosita Pérez, amén, Huancazancos, Manuel Rojas, Ayacucho, Huancazancos, Julián Mendoza, Ayacucho, amén, gloria a Dios, Ayacucho, mana mañakamunkuchu, Huancavelicaman tukullapas, mana chikuyarinkuchu, qamkunam compartinaykichik salud apachimunanchikpaq, Huancavelicanokuna, ñuqam ñuqa kaypi ganachkani, Ayacuchomanta achkallaña, amén. Un abrazo, Tayta Dios saminchasunkichik llapaykichikta ñañallaykuna, Ayacucho llaqta, Huancavelica llaqta, Apurímac, Cusco llapaykichikta, Tayta Dios saminchasunkichik, mañapuwaychik. Amén. Kay obrata ñawpaqman apanaykupaq. Amén. Tayta Dios saminchachun. Kachkaniku kaypi, gloria al Señor, aleluya, martes nimpi, en vivo, pero sapapunchaw Radio Betel, a las 5 de la mañana, pero kachkaniku kaypi en vivo, kay domingompi a las 5 de la tarde, amén. Chaypi más sintonía kan temprano punchaw, tutaqa manaña, capaz pasanku castellanuman imaynaya, amén. Domingompi más, chaymi qamkunapas hamunaykichik domingompi Tayta Diospa punchawnin. Aleluya. Tayta Dios saminchasunkichik ñañallaykuna. Martes, jueves, domingo, kaypi kachkaniku. Un abrazo para todos allá en Pinagua, hermana. Aleluya, hermana. Aleluya, Alicia. Hermana Lil, aleluya. La hermana Lidia, la hermana Carmencita de Chaviña. Tayta Dios saminchachun. Hermana Reina, llapaykichikta. Amén. Al Paucar del Sarasara, un abrazo a todos. Amén, ninkichik. Amén, amén. Gloria a Dios. Aleluya.